Aningaasaateqilaarumiut qularnanngitsumik TV-kkut malinnaasut oqaluttuarisinnaavarput maanngaanniit Qaqortormiut qiimmassariartortut amerliartortuarsinnarput qularnanngitsumik misigisaq pissangatigineqartoq tassunga tamarmi qasukkariartulerpoq, uku kingulliit tikittussat massakkut utaqqiinnalerpagut. Kiisalu qajarpassuit avalakaapput kingulliup tikinnissaanut parsiarlugu. Aqqut 6 kilometer tungaanut ingerlareertulugu tikikkiartortoq taamatut qiimmassarlugu. Kiisalu unammisut naggataarnera malunnartinniarlugu qaannat amerlasuut imaanut avalakaasarput taamaalillutik nuannerluinnartumik qujaniarlutillu pisarnerat takoqqittussanngorparput. Tormeeqarfimmi aaqqissuisut maani tunuaniittut nipilersuummut qitillattaannguaq pissartanngortut tikisartormata pississaarluta pissartaartarluta nuannalluta illiavugut. Puttasumiittut nikuillutik qitillattaalereerput. Ja. Avatitsinnut takusinnaavagut parsiaasussat tassa kingulliulluni tikikkiartortoq kisimiittut misiginavianngilaq parsiarneqartussaavoq ilaa Jakob Møller. Suu. Taamaalluinnarpoq. Aajuna aamma avalatserpoq siorna kingulliulluni tikittuunikoq. Ukioq manna angusarinnerulluni tikiaarnerunikuusoq. Siorna Aaron Geisler aamma qialluni apuuppoq tikiffimmut. Taamaalilluni misigisassat nuannersut ilaat misigalugu tikinnikuuvoq. Taamanikkut siorna kingulliulluni tikimmat parsiaratsigu killitsisimaarneq, nuannaarneq, qaangiisimaarneq, suna tamaat misigissuseq atorlugu tikikkiartorami tassasiinnarpoq soorunami aamma misigisaq immikkuullarissuusarami. Ukioq manna soorluuna. Soorlumi qaanat marluk ataatsikkut nuilluinnartut. Soorluuna arlaatigut uanga paaseqqinnaannginnakku kikkut kingulliunersut. Syv, syv, otte. Uku tamarmik ingerlaarput. Tamarmik. Ja, syv. Aap. Nuummiussooq. Qanormaa. Ja, Nuummiuuvoq Henrik Joelsen takusinnaavara. Aap. Henrik Joelsen, Hans Eqqap parsiarsimavaa. Taamaalilluni tikisartorpoq. Henrik Joelsen. Nuummiut. Hold 3, naamik. Nuummiut hold 4-taaniittoq. Nummer 7-inngussallutik. Pinuttaralugit Hans Erik Kleemann, Mikisuluk Jensen Poulsen. Kiisa Nuup massakkut tikisartorpoq. Henrik Joelsen. Unammersuarneq naammassigaluttualerpoq. Peqatigiiffiit Ilanngui. Unittoortartut, ingerlaqqartut, neriulluta ingerlallualerumaartut kisianni, peqatigiiffittut, ukiuni 40-ni, ukiorpassuit 40 ingerlareerput. Tamannalu peqatigiiffimmik pilersitsisimasunut, qujanarujussuaq takusinnaavarput, assut nuannarineqartoq. Ja, qujaffigineqarput maani illoqarfimmi. Peqatigiiffik Qajaq pilersinneraninngaanniit pilersitsingaarsimasut qutsavigineqarput. Taakkulu ataqqiniarlugit aamma uanga maanngaanniit qutsavigorujussuarpakka. Siulersuisut suleqatigiittuarnarminni qangattuffia suleqatigalugu piviusunngortitsisut. Massakkut maani Assiavigisanninngaanniit meeqqanut allaat avalagartut takusinnaavakka parsiaasussat. Taamaalinerani tikiffimmut apuutiliippoq Henrik Olsen Nuumminngaanneersoq. Hans Erik Kleemann, Mikisulu Poulsen, aammalu Henrik Olsen, Nuuk. Tassa taakkua illoqarfiit unammisinneqartut qulit akornanni normu syviullutik tikipput. Minutsilersuummi una takutsiartunga. Tassa 2 tiimit sinnilaannguarlugit ukua paartut Henrik Joelsenip ilagisaalu atorsimavaat 2 tiimit 2 minutsit missaanni. Parsiaasullu amerliartortuarsinnapput tassa pikkunarnersaasa ilaat takusissarput. Unnuinnannguaq takussavarput. Ja. Maanngaanniillu oqaatigiartuareersinnaavarput illoqarfik Qaqortoq unammersuarfiusoq silamik eqquilluarfiusutut taarusupparput taavalu peqatigiiffik taamatut nalliuttorsiornini aallaavigalugu aaqqissuinerani kusanartumik naammassinninnerani qutsavigerussuarusuppara. Suliaq annertooq. Kivitseqatigiillutik ingerlassimasaat maanna naammassiartuaarmat. Ja. Uku Miki Kofod tikernikuuvoq taava. Uku ottenngorsimassapput. Ja. Kingulleq tikikkiartorpaa. Aap. Illoqarfeqatigiit Qajaq Qaqortoq, Nikolaj Jakobsen. Saniani Jens Nielsen. Sanileriillutik tikisartunnguutsiarput. Taamaasillutik marluullutik parsiarneqarlutik. Aajukulu kingulliullutik tikisartortut tunuani takusinnaavagut unamminermi naammassinnittumut imaluunniit unammersuarnerup naammassinerani kingullernut parsiaasut tunuaniipput. Jakob Peter eqqarput nipitungaarmat immitsinnulluunniit tusarpiarsinnaanngilagut nuanneq. Ja. Qiiaammernagu uku isigisaat tassa. Assut. Ukua tassa tikikkiartortut qaniuisut immaqa takulaartuugutsigit. Aajukulu nunaqqatigiit Nikolaj Jakobsen kiisalu Jens Nielsen Qaqortuminngaanneersut 9, nummer 10. Ukioq manna angutini holdini quliusuni kingulliit tikipput. Ja, tamanna Qaqortormiut ilaat tikittut. Aap. Aaqqissuisut. Ja, aaqqissuisut. Unammititai marluusut angutini kingulliullutik tikipput assut nuannerpoq. Taamatut unammineq assoroorfiusumik ingerlatinngikkaluarlugu eqqissivillutik kusanartumik maanga tikiffimmut apuupput. Aaqqissuisuusut siulittaasuat suaaruteqarpoq unammersuarneq naammassillugu. Massakkut nalunaaqutaq 17.50 suaarutigineqartarnerpoq. Qaannamik unammersuarneq QU 2024 naammassineqarpoq. Hurra. Hurra. Inuppassuit takkussuupput, nuanneq misigisaq aajukua tassa. juulip 12-ianni amerlanerit maani Qaqortumi unammiugaqattaarnerni nukersorlutik, ikioqatigiillutik, pikkunartorsiorlutillu ilaatigut unammisimasut tassa. Ja. Qaannami unammersuarnermi taamatut paasisaarnerup pikkunaqutaa aajuna tassa isikkivitsinnut. Nuummiut, Sisimiormiut, Qaqortormiut, Ilulissarmiut tamarmik qajartalerlutik. Imaluunniit qajartortalerlutik imaanut avalakaasiupput qaannaminnut tikillutik maannalu sanileriiaarlutik. Qujaniarnertik ingerlateqqeqattaassallugu sanileriiaarput. Meeqqat, inuusuttuaqqat, niviarsiaqqat, nukappiaqqat, arnat unammivissornikut, angutit unamminikut akornanni takusinnaavara Kuluk Jensen Poulsen unamminerup aallartinnerani aamma tuiminik katattooraluarluni ulloq manna tikillugu sukataarluni takutitsilluartoq. Assaaq ilumut kusanaq. Jakob Peter isigisat taamaattoq. Nalunngilara pissartanngoqqammersutileriikkuutaarput misigissutsip suuppat imatut takusat. Qujaniarneq, pilluarneq. Ilungersorluta qaanniornerit ingerlattarpugut, sungiusarnerit, soqutiginnilersitsiniaanerit, suliarpassuit ukiup ingerlanerani pisartut tamarmik sarsuasarput. Taavalu ukioq manna qamuuna ajoquserfiunngitsoq tassami. Qamuuna qujaniarpunga annerusumik ajoquserfiunngitsumik imaani navianarsinnaasumi ajorata tamatta. Unammersuarneq naammassivarput. Ilumut tassa aamma massakkut Qaannat Kattuffianni siulittaasoq qujaniuteqarluni oqaaseqarpoq. Unammersuaqataasut angajoqqaat, sungiusaasut, paarsisut, aana aataa ittuningiu. Tamaavissi qujanarujussuaq ukiup naatsuup ullunut ukununga piviusunngortinnissaanut suliaqarsimanissinnut. Tassa. Minnerunngitsumillu qaanniortartunut, qaanniortitsisartunut ilitsersuisartunullu qujanarujorujussuaq taamatut suliaqarnissinni imaallaat siulitta inuuginnarnissaminnut angallataat, saaqqutaat, piniutaallu unammissutigigaluarlutigu ingerlateqqissinnaagatsigu pingaartilluinnartussaarlugulu. Aamma minnerunngitsumik qutsavigissavagut soqutiginnillutik maanga tikeraarsimasut peqataajartorlutik kaammattoriartorluta. Qujanarujussuaq. Ja. Uku unammisut tunuaniittut pinngitsoorneqarsinnaanngitsut kaammattutsiminnik ikiuuttut ajutoortoqassappat sillimasut ukioq manna 2024. Qujanarujussuaq toqqissisimanartumik unammersuarneq ingerlatseqataaffigassiuk. Ilumut tassa unammisut tunuaniipput umiatsiaararsuup kongborersortut. Assorsuaq tassa taakkua qujassutissaqarfigaakka. Aamma uagut Grønlandimiit assigiisarput angalaqataammat. Tassa nalunngilara erniinnannguaq. Tassa aaqqissuisoq oqarnissaq utaqqilaarpara qaqugu akissarsititsineq ingerlanneqassanersoq. Kisianni tassa paasivara 15-inik kingulliit akissarsitinneqassasut taavalu aqagu naggataarnersiulerussi pokalinik agguaassinassaq peqataasimasut naggataarnersiornerat tunniussisoqassasut aamma tassunga atatillugu qajartullammanni, Saqqummiunneqartussaapput. Unnukkut aatsaat. Qaannamut Namminersortusi ilissi naggataarnersiornersi naammassisuusippat. Tusarnaartitsinermut bilitsisimasut aatsaat kingorna isersinnaanngussapput. Ukioq manna pissanganassaaq arnani angutinilu kikkut qajartullammanngorsinnassagaanni, qaqasoqarumaarnersut kikkut siulliit pingasut pissanganarpoq kikkuussanersut. Tassami Ida Nielsen, Aminnguaq Mathiussen, Ivinnguaq Aani A. Olsen, sukalallutik unamminerit tamarluinnaasa peqataaffiginikuuaat. Taamaasillutik pissanganarpoq kina iluatsitsinerusimanera aqagu naggataarnersiulerutta. Kina kingullersaallugu taaneqarumaarnersoq pissanganarpoq. Kiisalu angutini aamma taamatut. Tassami ukua siorna siuttuusut soorlumi aamma siuttuunnguatsiartut pissanganassaarlu kikkut en, to, tre pissarsiarumaarnerat ilimanaateqarsinnaavoq Jens Christian Davidsen, Kunuunnguaq Davidsen kiisalu Ujarneq Davidsen. Taakku arlaatigut pissanganarsiinnarpoq kina normu etsimut qaqiumaarnersoq. Ilumoorputit tassa pointit taakkua isumalerujussuit aqagu uku naggataarnersiulerpata paasinarsissapput qanoq ilissittoqarsimanersoq kisianni tassa unamminerit aallartimmatali naajartornerani oqaqattaarpugut naligiittoqarataannaavoq, taamaattoqarataannaavoq, taamaammat paasinarsiumaarpoq aqagu kikkut qajartullammanngornersut. Assit uku imminut oqaluttuartut tungaanut paasinialaassuugut akissarsititsineq qanoq piniarneraat qaqugu ingerlanneqassappallu qassinut aallartissanersoq. Utaqqiisaa mikrofoni avammut saatilaarpara. Ja, tassa Jakob Iitaq. Maani issianerit tassa unamminngitsiartutit tassani qujareeraluarlugu kisianni qujanaqaaq aamma ingeqqikkamik. Tassa taamaasilluta oqalukaatitsinermi saqqummeeqataasutut nassuiaasutut ilisimasagittut taamatut issianerit naggaserluarparput ilaa. Suu. Tassunga aamma KNR-iminngaanniit qujanarpugut taamatut ukiut kingulliit marluk allanik aamma nuannersorsuarnik suleqateqartarpugut. unammisarput, taava uteqatigiiffilerisut kattuffilerisut sanitsinni issiallutik tamannalu aamma qujanarujussuaq Jakobine. Jakobine, utoqqatsoq Jakobine. Aappi. Uangalu qujanarujussuaq taamatut periarfissaartitaagama. Unammisartut nalunngilluakkakka tamaasa sinnerlugit qanoq ingerlaneranik taavalu qanoq angusaqarneranik malinnaaqqissaarluta ilaqutariit arlaqarmata avataani peqataasinnaanatik malinnaasut taakkulu sapinngisaat tamaat paasinartumik ersarissunut nassuiaanniarsarisimavakka, neriuppunga paasinartumik nuannersumik pissarsissutaatumillu suliaqarsimassallugu. Ilaana, tassa nuannerluinnartumik tiimerpaalussuit aallakaatitsereerpugut, aamma taanna ilaareerpoq immini. Sisimiuni aappaagu qaa U2025 ingerlanneqartussaagami Sisimiormiut tassa piareersilereersinnaassapput ilaa. Ilaana. Suu. Ja, Jakobitamut qujarujussuariarluta. Massakkut killiffissiulaarluta oqaatigissuara tassa akissarsititsinissap tungaanut ukua assit nammineq oqaluttuartut ingerlaartilaassavagut. Tassa 15-inik qummut ukiullit akissarsitinneqarnissaat piareersarneqarpoq. Uteqqissuugut.